Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, bagaimana kabarnya hari ini? Baik. Who is absent today? Ada yang nggak masuk? Gulam sama Dafa. Kenapa Gulam sama Dafa? Oh, sakit. Ya, sakit apa? Flu? Oke, sebelum kita lanjutkan, silakan ketua kelasnya memimpin doa terlebih dahulu. Silakan Mas Amar dipimpin untuk berdoa. Attention please. Let's pray together. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, terima kasih Mas Amar yang sudah memimpin doa. Nah, sebelum kita lanjutkan ya, di sini Miss Fatma mau tanya dulu. Apakah kalian ingat pembelajaran kita yang sebelumnya? Tentang apa pembelajaran sebelumnya? Ya, benar sekali ya, tentang roda berporos. Contohnya roda berporos ada apa coba? Ada yang masih ingat? Ban sepeda. Oke, troli kata Mas Gofar. Jadi semuanya sudah tahu beberapa penerapan dari roda berporos. Nah, sebelum dilanjutkan, Miss Fatma ada pretest ya. Silahkan untuk dikerjakan. Minta tolong dibantu Mas untuk dibagikan, Mas Farul. Bagikan ke teman-teman ya. Susah. Nah, tadi sudah mengerjakan pretest, kita lanjutkan pembelajarannya. Perhatikan videonya, nanti di sini ada orang yang sedang melakukan apa ya? Hari ini kita latihan satu potong. Ini orang yang sedang apa ya? Angkat barbel. Ada yang pernah angkat barbel? Keren sekali ya, ternyata pada suka olahraga. Sekarang kita cek, ada video yang kedua. Video yang kedua adalah video tentang apa ini? Nah, di sini adakah perbedaan antara orang yang mengangkat barbel dengan adiknya yang mendorong troli? Apa perbedaannya apa? Kira-kira kalau kita perhatikan di sini, yang gambar pertama, gambar anak dorong troli yang di atasnya ada beban. Hari ini kita akan belajar ini ya. Kira-kira apakah sama orang yang mengangkat barbel ini dengan prinsip dari pesawat sederhana? Ya, nanti ada prinsip pesawat sederhana yang akan kita pelajari. Oke, nah ini adalah tujuan pembelajaran kita pada hari ini. Ada yang ingin membacakan tujuan pembelajarannya? Ya, Gofar. Tujuan pembelajaran 1. Peserta didik dapat menguraikan penerapan prinsip kerja pesawat sederhana pada sistem gerak dengan benar. Oke, baik. Terima kasih ya Mas Gofar ya. Jadi di sini ada tujuan pembelajarannya. Nanti kita akan menganalisis ya, bagaimana penerapan prinsip pesawat sederhana pada sistem gerak kita ya. Kemudian nanti akan ada penilaian yang akan bisa melakukan, ada penilaian pengetahuan tadi seperti tes. Kemudian sikap kalian selama pembelajaran, nanti misalkan ada keaktifan bertanya, kemudian menjawab, memberikan pendapat, dan juga ada keterampilan. Keterampilan di sini bagaimana nanti kalian melakukan sebuah percobaan atau pengamatan nanti ya, ada 3 penilaiannya. Nah, kemudian di sini ya ada gambar apa ini? Ada gambar orang yang sedang mengangkat galon. Ada yang pernah angkat galon? Banyak sekali ya. Ada yang pernah angkat galon. Oke, cara mengangkat galonnya bagaimana Mas Aki? Digendong kayak bayi. Tapi ternyata Mas ya, di sini ada suatu permasalahan di sini ya. Oke, ada yang mau mencoba membacakan? Coba Mas Alvaro baca dulu ya. Jika dilakukan dalam jangka panjang dan terus-menerus sembarangan dapat berakibat fatal, mengganggu kesehatan serta organ tubuh lainnya. Nah, ternyata ketika kita itu membawa galonnya tadi ya, kan punya berbagai cara untuk membawa galonnya, ada dampaknya. Ada nggak sih sebuah pertanyaan di benak kalian tadi
tadi kan sudah punya cara angkat galon, kemudian di sini ada permasalahan seperti ini. Ya, Apa yang bisa membantu Kakak? apakah ada alat yang bisa Membantu. membantu angkat galon? Oke, Fatma tulis dulu. Ya, ada pertanyaan lain tadi? Gimana cara menghindari cedera? Oke, bagaimana cara yang aman ya? Ya, bagaimana cara yang aman? Oke, terima kasih Mas Iko. Untuk mengangkat galon agar tidak cedera begitu, silahkan berkelompok dengan kelompoknya masing-masing. KPD semuanya? Kira pertanyaan yang tepat yang mana nanti? Nomor 2 ya. Ada yang setuju? Nomor 2? Ada yang tidak setuju? Oke, setuju semuanya untuk nomor 2. Berarti silahkan ditulis di LKPD-nya masing-masing. Nah, kemudian kira alternatif cara yang bisa dilakukan apa? Oke, pakai alat bantu. Kalau sudah ditulis ya, teman yang lainnya silahkan diambil di sini ada galon satu kelompok satu saja. Langkah selanjutnya adalah ya, perhatikan dulu. Halo. Oke. Langkah selanjutnya adalah setelah mendapatkan semuanya, di situ ada beberapa cara untuk mengangkat galon ya. Coba dilihat ada berapa cara? 3. Jadi nanti kalian melakukan 3 cara tersebut. Nah di sini kan sudah ada percobaan 1, percobaan 2, percobaan 3 ya. Nanti dilakukan, kemudian kalian tempel ke gambarnya. Ditempel, kalau sudah kalian tempel, ya nanti diidentifikasi. Di mana bagian kuasanya, di mana bagian titik tumpunya. Kemudian ini disimbolkan T saja, kemudian bagaimana atau di mana posisi bebannya ya. Nah itu nanti juga akan kalian temukan ketika kalian berliterasi atau membaca dari artikel yang bisa membagikan dirinya. Sudah dibuka semuanya? Oke, silakan dilakukan dan diisi ya. Jika ada pertanyaan nanti silakan katakan, nanti bisa bertanya. Nah di sini kan sudah ada percobaan 1, percobaan 2, percobaan 3 ya. Nanti dilakukan, kemudian kalian tempel ke gambarnya. Percobaan 1 tadi yang dilakukan apa? Percobaan 2 yang dilakukan apa? Percobaan 3. Tulis ya. Ini diidentifikasi sama tadi kalian pilih. Mas Randy siapa yang maju? Sama Tika. Sama Gama. Ya. Hasil analisisnya bagaimana? Tadi sudah dibaca
bagaimana dari kelompoknya Mas Gama dan Mas Pika? Terima kasih. Cara yang paling tepat adalah cara yang kedua. Nah, ini bebannya lebih ringan. Cara yang kedua adalah apakah sama? Ada jawaban yang lain? Boleh kelompoknya Mas Alam berbeda ya. Jawabannya apa kalau dari kelompoknya Mas Alam? Oke, kalau kelompoknya Mas Alam yang paling mudah itu menggunakan tambahan bidang miring. Ya, alasannya kenapa? Soalnya agak lama, punggung tidak begitu menerima beban berat. Oh, berarti kalau menurut kelompoknya Mas Gopar, cara yang kedua yang ditaruh di pundak itu kalau lama-lama rasanya sakit, ya. Tetapi kalau yang menggunakan bidang miring, kenapa dipilih yang paling tepat? Karena dia kalau lama tidak terasa berat atau tidak terasa sakit, ya. Itu. Oke, terima kasih. Silakan duduk. Ini kelompok yang nah, tadi sudah dilakukan beberapa cara, ya. Ternyata dihasilkan beberapa solusi, ya. Ternyata ada cara yang paling tepat. Cara yang paling tepat itu adalah tadi bagaimana menggunakan alat bantu, ya. Kemudian alternatif lainnya ada apa saja tadi caranya? Menggunakan hentak atau menggunakan oke, baik. Nah, kenapa kok misalkan tadi kita itu beberapa mengangkat kalau ternyata memberikan rasa sakit, nah kita simpulkan pembelajaran pada hari ini begitu, ya. Ternyata ada nih ya prinsip dari pesawat sederhana yang terjadi ketika kita melakukan kerja, ya. Misalkan contohnya tadi yang kita mengangkat galon itu bebannya ada di mana? Galon. Kemudian bagian kuasanya ada pada di mana? Lengan atas. Kemudian titik tumpunya di siku. Kalau di kaki? Kaki titik tumpunya di titik yang banyak itu di Telapak kaki. kuasanya di kumis. Oke, ya, sama semuanya ya. Jadi pembelajaran kita hari ini ternyata ketika kita itu melakukan suatu kerja, contohnya di sini mengangkat galon, itu juga menggunakan prinsip pesawat sederhana, walaupun kita tidak menggunakan alat tambahan, ya. Ya, ada diidentifikasi beban, kemudian kuasa, kemudian juga di sini ada titik tumpunya di mana biasanya letaknya di antara persendian. Ya, bagaimana pembelajaran kita pada siang hari ini? Seru. Seru. Ya, seru lah tadi. Jalan ke sana, jalan ke sini, dicoba lagi, gitu ya. Ada yang masih belum paham tentang pembelajaran hari ini? Tidak. Apa manfaat yang bisa kalian ambil? Oke. Mengetahui cara mengangkat galon yang benar. Nah, selanjutnya kita akan laksanakan untuk prosesnya. Berarti karena tadi sudah belajar, sudah bisa mengetahui di mana titik tumpunya, di mana kuasanya, di mana bebannya, ya. Kumpulkan. Ada yang sudah selesai? Dibantu ya Mas Alam, ya. Dibantu yang sudah selesai boleh diambil. Ini kelompok yang paling kompak adalah kelompoknya Aman. Baik, terima kasih, ya. Nah, kemudian untuk pembelajaran selanjutnya kita akan memasuki bab baru, ya. Kita akan masuk ke bab baru, ya. Kemudian akan ada ulangan harian sebelum masuk bab baru. Silakan dipelajari lagi untuk materinya. Wisatma akhiri, ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.